2014 aasta. Eesti. Mida sa näed ja tunned? Millest mõtled? Mis sind puudutab? Ma olen oma elu suutnud elada selliseks, et tänu oma töödele ja tegemistele ja hobidele saan üsna palju mööda maailma ringi hulkuda ja ringi reisida. Nende käimiste käigus ma olen hakkanud hindama seda tagasituleku hetke. Et tihti peale juhtub nii, et just see sama hetk, kui Eesti piir tagasi tulles ületatakse, siis kas kuskid Aasia poolt tulles või siis lennukiga, on üks selline kõige meeldejäävamaid emotsioone kogu selle reisi pealt, et kuidagi selline hästi hea on tagasi tulla. Ja mis viga tagasi tulla, kõik mu head ja armsad ja kallid inimesed on siin, et vanemad, sõbrad ja tuttavad saavad lõpetada muretsemise, et näe, tuli jälle eluga tagasi ja siis saavad jälle teisest otsast hakata muretsema, et varsti on jälle minek, et mis siis saab. Lapsed tulevad suure rõõmuga, jooksevad vastu, see on kindlasti väga positiivne emotsioon. Ja siis istud õhtu lõpuks oma voodiservale maha ja tunned iga molekuliga, et oled koju jõudnud. Ja see kuidagi selline tuttav ja lihtne on, et ma tean, kuidas siin elu käib, ma tean, kus mingi asi on, ma tean, kui kaua ühes kohas teise kohta sõidab ja kõik on ilusti niimoodi peo peal koos. Ja see on võibolla sükkene asi, mida tegelikult peakski hindama, et kui sul on kõik vajalikud, head ja tuttavad ja arvused asjad ühe koha peal koos, siis selleks tuleks lihtsalt kinni hoida. Väino Laisaar on seiklejast rännuja filmimees, kes armastab uurida eriti ohtlikke ja ekstreemseid radu ning maid. On meie endi teha. Milline saab olema meie aja puudutus ja lugu?